Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kadorbar sinong mau sebut haka kalai tarik uyayong arhajar arpuway kaladaway ki Borson Shar jongga East Kasales District bagadai ban penbor bet ya katanat sipai 58 Gorkha Training Center bagadai ban wengno mardor ya ka kerdop nar kabala pentut siapa palat ya ka yat kayeng bat kalek kawan jonggi pait ba nongshong sinong jongga mau sebut ki baju hab ban ya lenti na kasurok kabarung lembah ka ketem sipai manla kasngi kad hado bakalami ka jingya klumar hagala sngi ublay jongga kad artarik uyayong arhajar arpuway hadian bagi pait ba kilayang persyaya ka jingkeno le donbor jonggi sipai ki bala penyeng da ka jingker hapdeng surok haba keren cekilat patai kubor hadian balawai ka jingyalang hapdeng ka dorbar sinong mau sebut ki Borson Shar jongga East Kasales District lembat ki he sipai jongga 58 Gorkha Training Center urang ba sinong jongga sinong mau sebut ba Richard Nongklau ulaya tu bahagani ka jingyalang la shimru ya karai bakandon ka joint inspection hapdeng kini ki laitili ki kinhun kenang ban wengno ya kani ka jing kabau pait ba nongshong sinong ulaya kendu mentat dagi postnem na ka daw ka jingshna jongga ni ka tanat sipai ya ka kerdop nar kad hadu bakala long penban ke jing penwit ya kipai ba nong leit nong wan ni na paling senong ni dawa ba de ban bang tu ga git ma kala penting plat dispai ki tin senong angka leit kawan tam permit bun dispai ki le dan bo plat i ba ta po senong ba tau awan bat ikeli bu ki bara po surok ka cim-cinja ba de ta da wangi ki senong de cingki tam mentah de la bun sing kan ka na ko po tentang ni ong ni ka ba long bala ba de ba banyak krem pembek no ban sop on problem kenang ba ka lek kawan tinggi balik senong ta balik si sam kalong wasuk masan inde ban ong ban keli ban bu keli ban ong dak ni kuntai ta inde balik su sai ban kwa ban ni kagi kanum don su kumolong ta yang kerja no sadin kenang ba sup ka lek kawan pai ba si senong tu sebut mara kasnong kawan sa kispai wan din wan so kasnong kaladon so kalenti ni kan senong adon lepas sa kispai wan din ta da pa ni kalenti biya mata kadai be cok kasnong yang supaya tisiam tawan tong tisiam la balai ong mahap dara si balor tatang kata tamila melong bang ni selek no join pusat di sisi asni ni selek join institution bagi supaya ti menyusup tu supaya long gitu kidon ka cong gaman kinju itu yang nyai kile cikin tu dibu ki sebagai ka arcan ki dibu barar bang ban long safety ka security de ho ini posting ka security ni burong ya kacing ban security nam ta jongki mo tambah ini dapat thut ya ba tapi mesti kilek ro song mon kimju ong da kilek ro song mon kismai ki don cenda ni mo long ta forkom man mentate ni adu mentate coba sistem kim ong padong da bendawa ba samtar sudah meeting ini aku kita kadang banyak kali mentas teknologi ya mentaya dia nak yang jungi ni dawa ba di Banweng Mardor ketua giat bat kemudian suban hu itu kakian bat kin pengkerja no sawai yang ba kali kawan jong nong song jong ka mau sebut kan nong masuk bat kandan ka jing song sengan apa ka rila jong nak yang jungi hi dawa ba dewan pengkerja ba itu kan nomor ba la datang don itu kakiat kemud kini ki jingja kin sawan ja ba kin saya ilong man kapor bat kan buat sing iru ya bebun ki balang ba wat ya ki administration menenru ki keren ka kitien ka bakhor bat ki penyeng bat bandrung support ki misa te nakalang jungi ni dawa ba di banweng ba itu ka giat nang tu khang ba kanung pendek yano inuru tu kalau ti baya menta kadai kalau ti bala du entai thalu stang snong kadai ka tu kalau ti takadau ni kwa ba supaya long saban le da koi surok da mangin pejang na da le da wen surok tu sia sna surok sia la sna sna git biang long ni ba kanti wa yan du entai thar ya du stang snong ni kwa ba ban bat ba tai ka tu ni kwa ban sibut so khang de ko khang de mon ni moi dai spo lo pli dor mali kwan lo pli long tang kata tu tang long ba khang pli lo khang bala da do mali om le sang snong tu la pli mo de ba khang long su ban le long su pelai je kata ni lah pelai tanggalong kata kalau tentang pada le ke kambat subuh ta ciput apa nanti sekian tolong katut inuan kena supaya tu melong ba sumba tang berdina de tang mengi kena senang do mati semua biang dot de kacing dina de cengki
ketika sungki baru nakong evan malah dalam di cembuk tu lokal ni kesenja dah lai lui be don toget dah lai lui be dum ki dah mulai bambu tu barang apa construct teh yang dah le nak kena ni bong lah ni tambah maki balik ke ibung dai balik pen senja pak ba sepet dekat song kali lu tengok kami dah song la panga apa sedang semua jenjah lah ni lah ai kan kini lu siap la mukula berubah di sembah ni kita di sembah aku umle ti la ai biang ka remandah umle dia terkena apa ni supaya long di tang kim semua snap kim burang yang ni song pramajang ni lebih trelang kan uno kamu ti ni bon itu lang dia ni siap ni tu kamle ni Metang long siap undan lah tak. Nengi pakai ni balap pun ikong malap pun. Ndai tu dapat ni buat. Sukuno sebab buat tu tang senang tu dapat kan nanya kali saya. Kita buat dia kali mesti nanya kali undan dia. Panggil lah kira pada don buat mono jamila ban-bat iki khot ini mai sale kam senang tu lek kita. Sakti mai mak lagi wong biang bae. Ndai tak ada petupat tu saya lek macam mana. Lek nong buat nong nanya kali ndai tang stop pada tang Sublim, taman sublim ini kalau hado kata belajar kiji aksiden gini kitai kiji masa banyak buat kita baru sebut pada de kira halo kan proof kan ini sublim kan gitu kalau ni aja Sakawi rumi baka district mandeng Ukraine yang umta ka ni gino mo sebut seteng habya lang babe ka army area marsan like ka civilian area kamot marsan like ka kambasuk nang tay marating nilapoy Assam Rifle Assam Rifle umbugin offense be kala jong both side niyad be kapoy sa Assam Regiment ro udon fencing both side udon gate niyad be tang ho GTC ubugin tingin na do matsuang ila ekran ba kumbale Assam Rifle Assam Regiment ba kita ki hakmat GTC kadan sa 11 wireless ule fencing both side tebale tang fi GTC fi hab bandabu ile gate te firu le lang kumbale kini sia kan kadra itu gate hakmat ba kadai ke area jang fi kani ka banlet mau sebut te ngingel le be kumbalat na kita nak hakmat ba sa tay bakadu di soda ni baterai kam senong tu report te dak khna te kidei gitu ki ramba senong man swa ke ni bala le bala tre swa jangi kumno kisah ban penyeng tu ka ki khamio NOC na PWD khamio NOC kham kontak senong ni kumno ki penyeng tu lalang sule jubon ngate ba tu report ki ekran bat ki ramba man swa ro ki ramba man swa ro men sukuno kamta kamdai na marki ki smo ba Hagiti kuar kan nungat ang funksyonan. Hali san proses banget. Kampat he senang temaki kita perkat kabiang kadang gate supaya tarai nabenta ka safety jong senang kata like review manonrung senang ngatarai kum kita ki gadon ha kerja dalam pihak ini mereka kanti masuk ke alam free kadon te to kamak kan ini saja kan kita kata tang si ho mita